Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu pada pagi ini dengan tafsir Al-Quranul Karim dengan menggunakan tafsir Al-Furqan, juz yang kelima, di bawah tajuk Kesucian Zahir dan Batin dalam Salat. Kesucian Zahir dan Batin dalam Salat. Kita akan tafsirkan pagi ini satu ayat saja, yaitu ayat 43 dari surat An-Nisa. Walaupun satu ayat, insya-Allah kita akan dapat sangat banyak pengajaran yang terkandung di dalamnya. Sebagaimana Ustaz sebut pagi tadi dalam kuliah subuh, ringkas saja, lebih kurang 40 minit. Satu ayat saja. Dari surat Al-Baqarah, yaitu ayat 218. 3 syarat untuk mendapat rahmat Allah: iman, hijrah, dan jihad. Sila dengar. Insya-Allah sangat bermanfaat kalau mau kita jadikan ia sebagai pedoman dalam hidup. Nah, kuliah duha kita pula membahas juga satu ayat. Ayat 43 dari surat An-Nisa, di bawah tajuk Kesucian Zahir dan Batin dalam Salat. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Sebentar lagi akan kita jelaskan. Terlebih dahulu, untuk mendapat keberkatan, Ustaz bacakan dulu ayatnya. Dan Ustaz akan terjemahkan terjemah harfiahnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta tasilu.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. Terjemahan ayat. Hai orang-orang yang beriman, jangan kamu salat sedang kamu dalam keadaan mabuk. Jangan kamu salat dalam keadaan kamu mabuk, sehingga kamu mengerti apa yang kamu ucapkan. Jangan pula hampiri masjid sedangkan kamu dalam keadaan junub, terkecuali sekedar berlalu sahaja. Hingga kamu mandi. Dan jika kamu sakit atau sedang dalam musafir atau kembali dari tempat buang air, toilet ke, tandas ke, atau WC, atau kamu menyentuh perempuan, kemudian kamu tidak mendapati air, maka bertayamumlah kamu dengan tanah yang baik, tanah yang suci. Sapulah mukamu dan tanganmu. Sesungguhnya Allah Maha Pemaaf lagi Maha Pengampun. Demikian ayat yang 1, surat An-Nisa ayat 34. Di dalam ayat ini sungguh banyak pengajaran. Di sini Ustaz catat ada 12 pengajaran dari ayat yang 1 itu. Jadi sebelum kita sampai kepada tafsiran ayat, bagus juga kita tahu apa sebab ayat ini turun. Yang dipanggil dengan asbabun nuzul. Ada beberapa riwayat, antara lain Abdurrahman bin Auf, orang kaya zaman Rasul, pernah ajak sahabat-sahabat untuk makan-makan, minum-minum. Di antara minuman itu ada arak, khamar, sehingga mereka mabuk-mabuk. Ingat, ketika itu arak belum diharamkan. Lalu tiba waktu maghrib, Abdurrahman bin Auf minta Sayyidina Ali, yang juga sedang mabuk, untuk jadi imam salat maghrib. Lalu Ali pun setuju menjadi imam salat berjamaah maghrib. Lalu Ali ketika membaca ayat lazim, yaitu surat Al-Kafirun, beliau baca terbalik, tunggang langgang, karena Ali mabuk. Sehingga Ali baca surat Al-Kafirun yang sepatutnya a'udzubillahi minasyaitonirrajim
Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud hingga akhir. Bagus maknanya. Orang-orang kafir, aku tak akan menyembah apa yang kamu sembah. Kamu juga tidak menyembah apa yang aku sembah. Yes, itu surah Al-Kafirun yang sebenar. Tapi Ali ketika itu membaca tonggang langgang. Apa kata Ali? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Coba dengar terjemahannya. Hei orang-orang kafir, kami tak akan menyembah apa yang kamu sembah dan kami menyembah apa yang kamu sembah. Dan atas sebab itulah maka turun ayat ini. Ingat ya, ketika kejadian itu terjadi, arak belum lagi diharamkan. Mereka minum arak. Padahal kedua-duanya Abdurrahman bin Auf, Ali bin Abi Talib adalah dua orang yang dalam senarai garanti masuk syurga. Maknanya mereka ketika itu tak dosa. Sebab arak belum diharamkan. Dan ada pula yang mengatakan yang jadi imam itu justru Abdurrahman bin Auf. Baiklah, bagi kita tidak begitu mustahak perbezaan pandangan itu. Tapi yang mustahak kita kena tahu sebab turun ayat tadi. Orang-orang yang beriman, jangan kamu salat dalam keadaan kamu mabuk. Penyebabnya itu. Untuk pengetahuan kita, hadirin dan hadirat, pengharaman minum arak ini, dia tidak datang sekaligus. Sebab demikianlah tabiat agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila suatu kemungkaran itu, Allah Subhanahu wa taala yang Maha Bijak tegur secara berperingkat-peringkat, step by step. Bersyukurlah kita jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebabnya dalam ilmu dakwah menyampaikan Islam, kita hendaklah menyampaikan Islam dengan bijak, bil hikmah. Kita mesti tahu kondisi atau keadaan audience yang dalam ilmu dakwah disebut dengan bitadrij, step by step. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau ayat terdahulu, yaitu pelajaran kita hari Selasa yang lalu, Senin, Selasa, dan Sabtu, kita belajar tafsir. Pelajaran kita sebelum ini, Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang keadaan manusia ketika menghadapi kesukaran pada hari kiamat. Pada hari kiamat manusia tidak dapat menutup-nutup kesalahan mereka ketika di dunia dulu. Semua Allah Subhanahu wa taala dedahkan. Dan karena takut masuk neraka, sampai ada di antara mereka menginginkan kalau mereka jadi tanah saja. Itu pelajaran yang lalu. Pada hari itu manusia tidak akan ada yang selamat, kecuali mereka yang suci zahir dan batin. Zahir dan batin kena suci.
bersih. Bila kotor badan, mandi. Batin pula, kita ada rohani. Jauhi segala penyakit-penyakit batin. Syirik, riya, hasad, dengki. Jadi kita selaku manusia yang terdiri daripada jasmani dan rohani, kedua-duanya perlu dibersihkan. Islam telah mengajar macam mana membersihkan jasmani dan bagaimana cara membersihkan rohani. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Lalu pada ayat berikutnya pula, Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita supaya salat. Pembersihan jasmani dan rohani sangat erat dengan pembersihan atau pensucian jasmani dan rohani. Itu sebabnya ibadah salat ini disebut oleh Nabi sebagai tiang agama. Itu sebabnya kita selaku ibu bapa disuruh oleh Nabi, muru auladakum bisalah li sab'in wadribuhum li 'ashrin. Suruh anak-anakmu salat bila sampai umur 7 tahun. Suruh. Dan pukul anak dengan pukulan mendidik bila 10 tahun masih lagi tidak mau salat. Pertanyaan, mengapa salat? Jawaban singkatnya, dengan berkat salat, kita akan jadi orang baik. Sebagaimana firman Allah pada ayat 45 dari surat Al-Ankabut. Aqimis salat. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Dirikanlah salat. Karena salat dapat mencegah kamu dari perbuatan keji dan mungkar. Itu peranan salat. Tapi Pak Ustaz, mengapa ada orang yang tidak pernah tinggal salat? Tapi banyak juga dia buat maksiat. Salat tak tinggal. Keluar rumah tetap dedah aurat. Salat tak tinggal. Mulutnya suka mengumpat, memfitnah, menggunjing orang lain. Salat juga. Tapi masih lagi rasuah. Salat juga. Masih lagi berzina, berjudi, minum arak. Jawabnya singkat saja. Allah tak pernah mungkir janji. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tak pernah mungkir janji. Allah sebut, dengan salat kamu benci kepada perkara-perkara keji dan mungkar. Sepatutnya begitu. Allah tak pernah bohong. Nah, siapa yang patut dipersalahkan, Pak Ustaz? Barangkali orang yang salat itu tak sempurna salatnya. Itu yang lebih tepat. Mungkin salatnya tak ikut cara salatnya Rasul. Mungkin hanya salatnya dalam bentuk physically saja, rukuk, i'tidal, sujud. Tapi hatinya tak khusyuk. Sebab kata ulama, salat itu
bagaikan manusia. Mengapa salat sama dengan manusia? Manusia dinamakan manusia selagi ada jasad, badan kasar, dan roh. Kalau hanya ada badan, tidak ada roh, yakni sudah mati, namanya jenazah. Bukan lagi insan. Jenazah atau mayat. Kalau hanya ada badan, tak ada roh. Kalau ada roh sahaja, tak ada jasad, barangkali hantu, jin, malaikat. Sebab tak ada jasad. Manusia dinamakan manusia, ada badan, ada roh. Kombinasi dua ini baru namanya insan. Lalu apa kaitannya dengan salat, Pak Ustaz? Salat sama dengan insan. Oleh sebab itu bila ada qiyam, berdiri tegak, ada rukuk, ada i'tidal, ada sujud, ada duduk antara dua sujud, itu adalah badannya salat. Fizikal. Gerak-gerik. Sedangkan niat, khusyuk, memahami apa yang dibaca, itu rohnya salat. Sebabnya salat, qiyam, rukuk, i'tidal, sujud, tapi tidak ada khusyuk. Hati, fikiran merawang-rawang ke tempat lain. Itu bagaikan manusia yang tidak ada roh. Salatnya sama dengan jenazah. Salatnya sama dengan mayat. Hanya ada jasad tapi tidak ada roh. Begitu juga sebaliknya. Orang yang mengatakan tak perlu salat. Tujuan salat itu kan untuk mengingati Allah. Aqimis salata li dzikri. Jika mereka gunakan ayat itu. Dirikan salat untuk mengingati aku. Kalau aku sudah ingat, tak payahlah salat. Itu juga salah. Ada roh tapi tidak ada jasad. Hantu namanya. Di sini kaitannya mengapa salat dikatakan bagaikan manusia. Manusia dinamakan manusia selagi ada jasad dan roh. Salat juga tidak layak dikatakan salat. Hanya pergerakan jasmani tapi tidak ada khusyuk. Hati tidak bersama. Okey, itu sekedar selingan. Itu sebabnya salat tidak sah kalau tidak mandi junub kalau sedang junub. Itu adalah pembersihan jasmani. Kalau berhadas kecil, habis buang air besar ke kecil atau buang angin, awak mesti beruduk dulu. Beruduk. Pembersihan jasmani. Tapi dalam salat awak mesti ada niat. Awak mesti khusyuk. Itu urusan rohani. Itu maksud topik. Kesucian jasmani, zahir dan batin rohani dalam salat. Itu sebabnya peranan salat ini sangat besar untuk menjadikan insan itu insan yang baik. Itu sebabnya kata Nabi, as-salatu imaduddin, salat tiang agama.
Siapa mendirikan salat berarti dia mendirikan agama. Siapa yang meninggalkan salat berarti dia telah merobohkan agamanya. Okey. Mari kita ambil pengajaran ayat. Di antara pengajaran yang dapat diambil dari ayat di atas pertama, ketika salat jangan mabuk. Kalau bila ada mabuk, macam mana nak niat? Sedangkan niat itu adalah rukun salat. Fikiran tak menentu. Itu sebabnya kewajiban salat adalah ke atas mukallaf. Mukallaf maknanya orang yang telah akil, berakal, waras, baligh sampai umur. Nah sekarang, akal tak function. Padahal rukun pertama salat adalah niat. Macam mana nak niat kalau akal tak function? Tapi untuk pengetahuan bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, sahabat-sahabat Nabi, karena ada larangan, hei orang-orang beriman, jangan kamu salat ketika kamu mabuk. Mereka hanya meninggalkan minum arak pada waktu siang saja. Jika antara satu salat dengan salat yang lain, habis subuh, mereka tidak minum. Karena bimbang nanti mabuk waktu zuhur. Habis zuhur, mereka tak minum arak. Bimbang mabuk waktu asar. Habis asar juga tidak minum arak. Sebab bimbang nanti maghrib, takut mabuk. Lebih-lebih lagi habis maghrib, tidak akan minum arak. Takut isyak yang sangat dekat dalam keadaan mabuk. Tapi, habis isyak mereka minum. Sebab mereka tahu, jarak antara isyak dengan subuh itu agak lama. Sempat tidur lagi. Still minum. Sampailah akhirnya turun ayat yang lain supaya meninggalkan sama sekali minum arak. Dia ada beberapa step. Kita tidak bincang bab itu. Sampai Umar ibn Khattab mohon pada Allah, Allahumma bayyin lana fil khamar bayanan syafiyah. Ya Allah, jelaskanlah kepada kami tentang hukum arak ini dengan sejelas-jelasnya. Sempena doa itulah akhirnya turun ayat berikut. Ayat 90 dari surat Al-Maidah. Hei orang-orang beriman, sesungguhnya arak itu judi, berkorban untuk berhala, mengundi nasib dengan panah adalah perbuatan keji, termasuk perbuatan syaitan. Maka jauhilah perbuatan-perbuatan itu agar kamu mendapat keuntungan. Turun ayat itu tu sempena permintaan daripada Umar. Ya Rabb, kami jadi keliru tentang larangan minum arak. Tolong beri kami penjelasan yang lengkap, sempurna tentang larangan minum arak. Turun ayat itu. Lihat, begitu istimewanya sahabat Nabi yang bernama Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Bukan hanya sempena peristiwa ini, banyak sempena-sempena yang lain Allah turunkan ayat sempena permintaan Umar ibn Khattab.
Ini yang kita sebut beberapa hari yang lalu. Perbezaan akidah Syiah dengan Ahlus Sunnah. Syiah sangat benci dengan Umar. Yang derajatnya macam ini. Orang nomor 2 dalam senarai 10 orang yang garanti masuk syurga setelah Abu Bakar. Syiah pula kata, tidaklah Abu Bakar dan Umar itu kecuali sama betul dengan Fir'aun dan Haman. Na'udzubillah. Sesat. Dengan nyata-nyata sesat ajaran Syiah. Yang tidak mengatakan Syiah itu sesat, hanya orang yang kurang ilmu, kurang baca. Itu sebabnya nasihat ustaz, bapak-bapak dan ibu-ibu, bila ada ciri-ciri pada anak-anak, sama ada yang belajar dalam negara atau di luar negara, ada ciri-ciri ajaran Syiah, hati-hati. Syiah ajaran sesat. Walaupun mengaku dirinya Muslim. Nabi yang sebut, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. Satu saja yang layak masuk syurga. 72 lainnya semuanya masuk neraka. Yang satu itu adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan rujukan Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnah Nabi pula Syiah tidak iktiraf Bukhari dan Muslim. Sebab mereka ada kitab hadis sendiri yang bernama Usulul Kafi. Kita dah jelaskan perkara ini. Okey. Pelajaran yang kedua. Mengapa ada larangan minum arak ketika akan salat? Karena bila mabuk, mana anda dapat khusyuk? Bagaimana cara anda memahami apa yang kita cakap? Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hei orang-orang beriman, jangan kamu salat dalam keadaan mabuk, sehingga kamu tahu apa yang kamu baca. Tahu apa yang kamu ucap." Kan orang mabuk merapu saja. Pelajaran yang ketiga. Sebahagian ulama mengatakan salat baru namakannya salat mesti ada bacaan. Sebab Allah menggunakan istilah hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga kamu tahu apa yang kamu cakap, apa yang kamu ucap, apa yang kamu baca. Sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu, tidak sah salat bila tidak baca surat Al-Fatihah. Tak sah salat bila tidak bertakbir Allahu Akbar, takbiratul ihram. Tak boleh hanya angkat tangan, baca dalam hati Allahu Akbar. Tak boleh setelah doa iftitah lalu kita baca dalam hati surat Al-Fatihah. Tidak sah. Sebab Nabi bersabda, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Ada kata baca, bukan hanya baca dalam hati, mesti disebut. Lihat, dah 3 dah pengajarannya. Yang keempat, atas sebab itu menurut Osman ibnu Affan tidak sah talak orang yang mabuk. Dia dalam keadaan mabuk, diceraikannya istrinya. Kata Osman ibnu Affan, tidak sah. Tetapi majoriti ulama fiqh kata jatuh talaknya, walaupun dia mabuk. Walaupun dia talak dalam keadaan dia marah, tetap jatuh talaknya.
terjadi perceraian. Itu menurut majority. Dan itu pandangan yang betul. Pandangan yang lebih tepat, orang mentalakkan isteri walaupun dalam keadaan mabuk, walaupun dalam keadaan marah, talaknya, cerainya tetap jatuh. Itu pengajaran yang keempat. Pengajaran yang kelima, apabila kamu dalam keadaan junub, hendaklah kamu mandi dulu. Jangankan salat, tidak sah. Dalam keadaan junub, lalu salat. Duduk dalam masjid pun tak boleh. Kecuali hanya lalu saja. Lalu boleh. Itu sebabnya sebelum salat, bagi yang dalam keadaan junub, telah melakukan hubungan kelamin suami isteri malamnya, salat subuhnya tak sah kalau dia tak mandi junub dulu. Atau bermimpi, keluar mani, dia mesti mandi junub. Yang kita selalu gunakan istilah mandi hadas besar. Pengajaran yang keenam, orang yang berjunub juga tak boleh berada dalam masjid, kecuali hanya lalu saja. Sebab di zaman Nabi ada seorang sahabat yang rumahnya bersebelahan dengan masjid. Dia tidak boleh keluar rumahnya kecuali melalui masjid. Lalu Nabi benarkan dia sekedar lalu saja. Jadi hari ini, wanita bila dalam keadaan haid, atau laki-laki dalam keadaan junub, tak boleh duduk dalam masjid. Tapi kalau sekedar lalu saja, tanpa berhenti, tanpa duduk, dibolehkan. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala menyebut, salat juga tidak sah tanpa terlebih dahulu mengangkat hadas kecil, iaitu uduk. Orang yang sudah buang air besar, buang air kecil, buang angin, walaupun dalam keadaan tidak junub, salatnya tetap tidak sah kalau dia tidak beruduk. Itu sebabnya Nabi bersabda, tidak sah salat tanpa uduk. Mesti beruduk. Mandi junub itu mengangkat hadas besar, istilah orang kita. Uduk pula mengangkat hadas kecil. Karena kencing, karena berak, karena buang angin atau kentut, semuanya itu terangkat hadas kecilnya dengan beruduk. Jadi mengangkat hadas kecil dengan beruduk, mengangkat hadas besar dengan mandi junub. Pengajaran yang ke-9. Andai kata tidak ada air. Nah, ini dia. Lihat tuh pengajaran ayat ini sangat banyak. Boleh tayamum. Kalau uduk ada yang perlu dibasuh dengan air, terutama muka, tangan hingga ke siku, sapu kepala dan kaki. Tayamum pula anggotanya 2 saja, yaitu muka dan tangan sampai ke pergelangan saja. Bukan sampai ke siku. Siku itu uduk. Tapi yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dimasukkan tangan itu sampai pergelangan saja. Lagi mudah. Tayamum untuk uduk, sapu debu dengan
sapu muka dengan debu, muka dan tangan. Bukan hanya untuk uduk. Dia juga pengganti mandi junub. Mandi dan uduk dengan air. Sekarang tidak ada air. Maka mana jalan keluarnya, Pak Ustaz? Tayamum. Dan tayamum dalam Islam bukan hanya pengganti uduk, tapi juga pengganti mandi junub. Anggotanya sama, muka dan tangan. Allahu Akbar. Lihat mudahnya agama. Itu sebabnya jangan banyak gunakan akal. Sebagaimana seorang sahabat pernah ketika dia tahu pengganti junub itu kalau tidak ada air atau karena sakit tak boleh gunakan air, lalu dia tidak salat subuh. Dia tahu. Lalu karena dia tak tahu cara tayamum untuk mengangkat hadas besar junub, lalu dia berguling-guling di atas pasir supaya semua anggotanya terkena dengan pasir atau dengan debu. Lalu begitu ditanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, kata Rasul, "Enggak. Tayamum pengganti mandi junub sama dengan tayamum pengganti uduk." Ini yang Ustaz selalu kata. Makin banyak ilmu yang kita miliki, makin mudah Islam itu untuk kita amalkan. Jangan gunakan akal. Sebagai contoh, kata-kata Sayyidina Ali. Kalaulah agama ini berdasarkan akal, maka menyapu sepatu sebagai ganti membasuh kaki ketika beruduk. Maka menyapu sepatu bahagian bawah adalah lebih logik, lebih rasional daripada menyapu sepatu bahagian atasnya. Yang Nabi suruh bahagian atasnya. Akal kata yang terdedah dengan kotoran bahagian bawah, kata akal. Nabi kata tidak. Sapukan bahagian atas sepatumu. Kalau ini kaki, bahagian atas saja, bukan bawah. Ingat selalu kata-kata Sayyidina Ali. Kalau kita buang air besar ke atau buang angin ke, jangan gunakan akal. Bahagian keluarnya najis itu yang kita kena basuh? No. Beruduk, muka, tangan, tak ada kena-mengena dengan tempat keluarnya najis. Hei orang-orang liberal yang terlalu bangga dengan akalmu yang cetek itu. Mempertikaikan apa kata Allah dalam Quran, mempertikaikan apa kata Rasul. Tobatlah kepada Allah segera sebelum mati. Na'udzubillah min dzalik. Nah, sekarang kita teruskan yang ke-10. Apa dia pelajaran yang ke-10, Pak Ustaz? Disebut juga hendaklah beruduk atau tayamum bila menyentuh wanita. Hadirin dan hadirat, perkara ini kita dah biasa dengar. Setengah ulama fiqh mengatakan sekedar sentuhan kulit biasa batal uduk, hatta dengan isteri.
Ada pula pendapat yang mengatakan tidak. Yang dimaksudkan dengan sentuh di sini adalah jima', mengadakan hubungan kelamin, bukan sentuhan biasa. Banyak pembahasan tentang ini. Ustaz tidak suka membahas perkara perbezaan pendapat ini terlalu panjang. Ikutilah mana yang anda lebih yakini. Tapi sebenarnya orang yang mengatakan sentuhan biasa ini, dalil mereka sangat banyak. Nabi habis uduk pernah cium Aisyah. Langsung salat. Nabi salat malam karena biliknya kecil, terpegang kaki Aisyah yang sedang tidur. Nabi terus salat. Ini belum lagi dari sudut bahasa la mastumun nisa, membawa makna lil musyarakah, aktif kedua belah pihak. Itu memberi isyarat dia adalah kiasan untuk jima', bukan sentuhan biasa. Tapi sentuhan luar biasa baru membatalkan wudu. Namun demikian, siapa yang ingin ambil pandangan itu, silakan. Kalau Ustaz bila ditanya, Ustaz cenderung kepada pendapat tidak batal kalau sekedar sentuhan biasa tanpa sedikit pun nafsu. Apalagi kita yang sudah lansia, lanjut usia. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Pengajaran yang ke-11. Kita diwajibkan supaya istinja. Kita selalu gunakan istilah cebok. Bila buang air besar ke, buang air kecil ke, kencing, berak, kita hendaklah istinja, iaitu cebok. Sama ada bahagian kubul atau dubur. Kubul itu iaitu bahagian hadapan. Kalau lelaki namanya zakar, kalau perempuan namanya faraj. Dubur itu iaitu bahagian belakang, tempat keluarnya najis besar. Kena basuh. Nah, andai kata tidak ada air, boleh gunakan sesuatu yang kesat, asalkan bersih. Hari ini terkenal dengan tisu. Boleh dengan daun kering. Jangan daun basah. Seperti umpamanya daun pisang yang segar basah, dia tidak dapat menarik najis kecuali bila daun-daun itu kering. Sebab peranannya bagaikan tisu, dia dapat menarik najis tersebut. Andai kata tidak ada air, boleh dalam agama. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu perjalanan di padang pasir pernah buang air. Lalu baginda minta supaya Ibnu Abbas mencarikan beberapa batu untuk beliau istinja. Setelah diterima, Nabi istinja. Lalu Nabi katakan kepada Ibnu Abbas, salah satu dari batu yang kamu kumpul itu dia adalah tai onta. Tai onta di padang pasir. Kata Nabi, walaupun bentuknya macam batu, tapi karena dia tai onta, kata Nabi, najis tidak dapat disucikan oleh najis. Itu sebabnya syarat sesuatu yang kesat mestilah
bersih dan suci. Tisu, batu, mesti yang suci. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, satu lagi larangan dalam agama. Jangan kamu istinja dengan makanan. Umpamanya istinja dengan roti. Roti itu makanan. Tak boleh. Walaupun dia kesat. Demikian itu pembahasan ilmu fiqh. Dan yang terakhir, pengajaran yang ke-12. Hukum-hukum di atas menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala tidak memberatkan hamba-hambanya. Ini dia. Hukum di atas, 11 di atas tadi itu. Jangan salat dalam keadaan mabuk. Bila kamu dalam keadaan junub, hendaklah kamu mandi junub dulu. Bila kamu ada hadas kecil, hendaklah kamu beruduk dulu. Tidak ada air untuk mandi junub atau beruduk, boleh dengan tanah. Tanah ini pun kita tak bahas panjang tadi. Ada yang berpendapat segala yang ada di atas muka bumi boleh dijadikan untuk bahan tayamum. Walaupun bukan tanah. Boleh batu, boleh pasir. Itu pembahasannya panjang. Ustaz ada sebut di dalam buku ini. Ini menunjukkan bahawa agama Islam agama yang mudah. Salat walaupun tidak tahu arah kiblat, salat saja ke mana saja kamu menghadap, Allah terima. Dalam keadaan tidak tahu, mudahnya. Itu sebabnya Ustaz dapat beberapa pertanyaan di bulan-bulan demam pemilu ini atau PRU. Pak Ustaz, macam mana kita hendak pilih? Negara kita tidak gunakan sistem Islam, tapi demokrasi. Demokrasi itu ala barat. Hadirin dan hadirat, Ustaz malas nak layan pertanyaan-pertanyaan macam itu. Ingat selalu firman Allah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak beratkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Dalam Quran kan ada disebut begini, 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 begini. Kita perlu ingat saja. Memilih pemimpin ni hukumnya wajib. Kita nanti akan ditanya di akhirat bila kita salah memilih pemimpin. Itu prinsip. Allah akan tanya nanti. Mengapa kamu pilih si anu, si anu, si anu? Nah sekarang yang ada sistem demokrasi. Ini di luar kemampuan kita untuk merubah. Itu sebabnya Ustaz cenderung pada pendapat ulama yang mengatakan, kalau sudah tidak dapat lagi kita gunakan sistem khalifah, yang sepatutnya sistem khalifah, yang sepatutnya kita hukum hakam dalam negara kitanya semua Islamik sebagaimana Quran dan Sunnah, kita tak termampu nak buat itu. Lalu pemerintah gunakan sistem demokrasi. Itu yang ada di luar kemampuan kita.
La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tapi ada cara memilih pemimpin. Carilah pemimpin yang awak rasa lebih memihak kepada Islam, yang relatif lebih baik. Andai kata dia orang Islam, semuanya berdosa belaka, tak ada yang tak ada dosa. Carilah yang relatif kurang banyak dosanya. Tak cari orang maksum, tak ada. Kullu bani Adam khata. Semua anak cucu Adam pernah buat salah. Sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang bertobat. Di sinilah berlaku apa yang disebut dengan wala dan bara. Inilah yang disebut oleh ulama usul. Bila anda dalam dilema, pilih ini salah, pilih ini salah, tapi anda mesti memilih, maka pilihlah yang paling kurang mudarat atau bahayanya, yang dipanggil dengan istilah akhafud dararain. Mana yang mudaratnya lebih kurang berbanding yang satu lagi ini besar mudaratnya. Carilah yang mudaratnya yang lebih ringan. Islam dah beri kemudahan macam itu yang kita tak mampu. Namun memilih pemimpin hukumnya wajib. Jangan sampai tak memilih. Jika kita dalam dilema, fastafti qalbak. Tanya dalam lubuk hatimu, pemimpin yang mana satu yang sepatutnya saya pilih. Lalu dapat. Pilihlah. Namanya memilih juga. Jadi kesimpulannya, tambah ilmu, tambah ilmu. Dan kita kena ingat, Islam agama yang mudah. Islam tidak akan membebankan manusia apa yang dia tak termampu. Sistem yang ada sekarang ini, guna pakai. Sebab bila kita tidak ambil pure cara Islam, memang tak wujud hari ini. Bukan bermakna kita akhirnya lari, tidak memilih. No. Salah dalam memahami. Itu sebabnya kita perlu belajar dan belajar dan belajar. Itu sebabnya Ustaz punya istilah. Makin banyak kita faham Quran dan sunnah Nabi, semakin mudah kita dalam hidup. Jiwa lebih tenang dan tenteram. Ingat selalu firman Allah pada ayat 16 dari surat At-Taghabun. Lebih menguatkan lagi ayat 286 dari surat Al-Baqarah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Lalu Allah sebut ayat 16 surat At-Taghabun. Fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah sesuai apa yang kamu termampu. Ingat, pilih mesti memilih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira ini saja yang dapat Ustaz sampaikan. Bila ada kekurangan, sila baca. Dan jangan lupa, dengar juga YouTube kuliah subuh pagi tadi. 3 syarat untuk mendapat rahmat Allah. Rahmat Allah itu adalah syurga Allah. Kita sambung dengan sesi yang kedua, yaitu menjawab beberapa soalan jemaah. Pak Ustaz, saya punya anak perempuan yang ditugaskan oleh tempat kerjanya untuk keluar kota, outstation, selama 4 hari.
Lalu anak perempuan saya ajak saya menemaninya. Saya setuju. Cuma yang menjadi pertanyaan saya, Pak Ustaz, macam mana dengan penginapan saya? Kalau saya sama-sama menginap dengannya, yang dibiayai oleh syarikatnya. Macam mana dengan makan, minum di hotel yang sama? Hadirin dan hadirat, bagus pertanyaannya. Karena bimbang kita telah melakukan perkara-perkara haram. Okey. Bagi Ustaz, beritahu kepada anak bahawa anak memerlukan teman, iaitu ibu. Anak hendaklah maklumkan kepada pihak syarikat. Saya tak berani pergi seorang, tuan. Bos, saya minta mak saya dampingi saya. Besar kemungkinan barangkali, apalagi dia seorang gadis, belum bersuami, atau ada suami, suami punya pekerjaan tersendiri. Kalau syarikat atau bos katakan no problem, ajaklah makmu. Mungkin perlu ditanya lagi untuk kepastian macam mana dengan penginapan, makan, minum mak saya sesampai di sana. Alah, bilik itu kan boleh 2 orang, harganya pun sama saja. Makan, minum di hotel, makan samalah dengan anak kamu, dengan mak kamu. Bila ada penjelasan macam itu, tak ada masalah. Dan Ustaz yakin, pihak syarikat tak keberatan untuk memberi makan, minum, penginapan mak yang mendampingi anaknya. Apalagi anak perempuan. Biasanya macam itu. Tapi kalau pihak syarikat telah memberi syarat, menginap boleh tapi makan, minum, mesti bayar sendiri makmu. Yang macam itu, mestilah bayar sendiri. Mestilah bayar sendiri. Kalau sudah ada penjelasan seperti itu. Tapi Ustaz yakin, biasanya perkara ini akan mendapat kemudahan dari pihak syarikat. Paling kurang si anak perlulah memohon. Benarkanlah ya, mak saya mengikuti saya. Segala perbelanjaan saya, ongkos biaya penginapan, makan, saya join dengan mak saya, boleh tak? Bila dikatakan boleh saja, tak ada masalah. Wallahu a'lam. Pertanyaan puan menunjukkan puan orang yang bertakwa. Tahu tak apa makna takwa? Takwa diambil dari kata wiqayah. Takwa kita selalu artikan buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Sebagaimana definisi takwa menurut Sayyidina Ali. Betul? Takwa juga selalu diartikan dengan takutlah kepada Allah. Sebab bila takut pada Allah, kita akan buat apa yang Allah suruh, jauhi apa yang Allah larang. Cuma dari sudut bahasa, at-taqwa diambil dari kata al-wiqayah. Sehingga ada istilah dalam bahasa Arab, al-wiqayatu khairum minal ilaj. Memelihara diri adalah lebih baik daripada
mengobati bila dah sakit. Bila hujan pakai payung. Bila cuaca dingin pakai baju tebal. Al-wiqayah itu maknanya memelihara diri. Sifat yang bersifat prevention, iaitu menjaga diri, kan better than cure. Adalah lebih baik daripada merawat atau mengobati. Yes. At-taqwa berasal dari al-wiqayah, memelihara diri. Memelihara diri daripada azab Allah. Salat, puasa, tutup aurat, ihsan pada mak bapa, jangan minum arak, jangan berjudi, jangan berzina. Itu semuanya namanya al-wiqayah. Kita pelihara diri daripada siksaan neraka. Pelihara diri daripada siksaan kubur. Itu al-wiqayah, asal dari perkataan taqwa. Oleh sebab itu, karena takut termakan yang haram, terminum yang haram, lalu kita tanya kepada bos, boleh tak mak saya ikut saya segala perbelanjaan saya dengan mak join sekali, ditanggung oleh syarikat? Itu maknanya ada sifat takwa. Ustaz buat contoh mudah. Bila masuk supermarket, bawa troli, barang-barang yang kita ingin beli itu kita tengok dulu dia punya kandungan. Kalau ada saja babi, tak akan kita buat. Ada saja gelatin dan kita ragu, kita tak akan ambil. Kita ambilkan, pastikan cara mudahnya mana ada yang label halal, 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 halal. Walaupun kita tak nafikan. Ada juga yang ada label halal tapi tak halal. Paling kurang maknanya kita ada sifat berhati-hati. Sementara orang yang tidak ada sifat takwa, ikut rasa saja ambil. Itu bukan orang yang bertakwa. Bertakwa maknanya dia dalam hidup sangat berhati-hati. Itu sebabnya Sayyidina Umar ibn al-Khattab ketika ditanya, ya Amirul Mukminin, apa itu takwa? Ini Umar pula. Yang tadi Ali. Apa itu takwa? Umar tanya balik. Bila kamu akan pergi ke suatu tempat, tapi perjalanan menuju ke tempat itu ditabur duri-duri yang tajam. Tapi kamu mesti pergi ke situ juga. Bagaimana sikap kamu? Ingat ya, orang ini tanya, apa itu takwa ya Amirul Mukminin? Umar jawab macam itu. Kamu nak pergi ke suatu tempat, tapi tempat yang kamu nak tuju penuh dengan duri-duri tajam. Bagaimana sikap kamu pergi menuju ke tempat itu? Sahabat jawab, tentu saja saya berhati-hati ketika berjalan supaya jangan terpijak duri. Coba dengar apa komen Umar. Nah, itu dia takwa. Itu dia takwa. Maknanya sikap berhati-hati dalam hidup. Tak mau terlibat dengan larangan Allah. Perkara-perkara haram, hatta perkara syubhat. Itu dia takwa. Baik. Pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz, apa hukum mandi sunat hari Jumaat? Apakah ia khas untuk lelaki atau juga untuk wanita? Hadirin dan hadirat, bagi pandangan Ustaz, wallahu a'lam, dia untuk kaum lelaki sahaja. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Hadis Nabi, hadis yang sahih menyebut,
Siapa yang mandi pada pagi Jumaat? Junuban. Macam mandi junub. Maknanya seluruh tubuhnya. Bukan maknanya mandi junub ya. Man irtasala, siapa yang mandi pada pagi Jumaat, exactly macam mandi junub. Bukan niatnya junub, bukan. Kata ulama hadis ini mandi hari Jumaat. Lalu dia pergi pada awal-awal waktu untuk salat Jumaat. Kewajiban salat Jumaat kan kewajiban ke atas laki-laki yang mukallaf. Bila habis mandi, dia cepat-cepat awal-awal waktu pergi ke Jumaat. Dia dapat ganjaran seperti mengorbankan seekor onta besar. Siapa yang setelah mandi, lalu dia agak lambat sedikit, dia dapat pahala macam mengorbankan seekor lembu. Siapa lambat sedikit, seolah-olah dia mengorbankan seekor kibash, kambing. Begitulah seterusnya. Hadis itu menghubung kaitkan mandi Jumaat itu dengan pergi salat Jumaat. Atas dasar itu, wallahu a'lam, menurut pandangan Ustaz, dia disunatkan untuk lelaki sahaja. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, salat wajib yang ditinggalkan sejak muda beberapa tahun dengan sengaja, apakah wajib diqada? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, pertanyaan ini selalu sangat diutarakan kepada Ustaz. Ustaz sudah jelaskan beberapa kali. Cuma untuk kemantapan tak mengapa. Dalil yang datang dari Nabi secara nyata supaya mengqada'kan salat wajib yang ditinggalkan pada masa silam tidak ada. Sebagaimana kewajiban berpuasa bagi yang meninggalkan puasa karena uzur. Nabi hanya menyebut siapa yang salatnya dia tertidur dari salatnya, hendaklah dia salat ketika dia bangun. Siapa yang terlupa dari salatnya, hendaklah dia salat ketika dia ingat. Hanya itu. Cuma ulama yang mengatakan wajib diqada ini mengambil jalan qiyas. Kalau terlupa saja, mesti buat ketika ingat. Kalau tertidur saja, mesti buat ketika terjaga. Lebih-lebih lagi lah bila meninggalkan salat itu dengan sengaja. Itu maknanya pengambilan kesimpulan hukum melalui qiyas. Ini dijawab oleh golongan yang kedua. Berdasarkan ayat 59 dan 60 dari surat Maryam. Akan datang satu generasi yang tidak elok. Mereka suka meninggalkan salat karena ikut hawa nafsu. Dia tinggalkan dengan sengaja. Mereka akan digolongkan ke dalam golongan orang-orang yang sesat. Kecuali orang yang tobat. Illa man taba wa amana, orang yang beriman. Wa amila salihah, dan ia beramal saleh. Ulaika yadkhulunal jannah. Bila tiga perkara itu dia telah laksanakan. Pertama, tobat. Yang kedua, mantapkan iman. Yang ketiga, banyakkan lakukan amal-amal saleh, termasuk amal-amal sunat. Dia tidak jadi sesat.
malah dia dijanjikan masuk syurga oleh Allah. Ulaika yadkhulunal jannah. Dan Allah tidak menzalimi seorang pun. Yang ini pula kata tak ada pun kecuali orang yang qada. Yang Allah sebut tobat. Jangan ulang lagi meninggalkan salat itu pada masa hadapan. Mantapkan imanmu. Banyakkan amal saleh. Dan mereka perkuatkan lagi dengan hadis sahih. Ketika Allah suruh malaikat periksa tentang salat wajib seseorang. Begitu dijawab oleh malaikat, salat wajibnya sempurna ya Allah. Allah kata tulis untuknya orang yang sempurna salat wajib. Tapi bila dapat laporan dari malaikat salat wajibnya tak sempurna, apa kata Allah? Periksa salat-salat sunatnya. Sekelip mata dapat kesimpulan, oh salat sunatnya banyak ya Rabb. Lalu Allah suruh cover, tutup kekurangan salat fardunya dengan salat-salat sunat. Ini dalil yang digunakan oleh puak yang kedua yang mengatakan tak payah qada, yang mustahak tobat. Mantapkan iman, banyakkan amal-amal saleh. Okey. Ustaz hanya hendak beritahu ada dua pandangan. Nak ikut pandangan yang mana, Ustaz tak boleh paksa, silakan. Andai kata anda mengambil pandangan mesti qada, yang setelah dihitung-hitung beribu-ribu salat yang dia mesti buat dan qada, membuat dia jadi macam fras. Silakan. Yang penting bagi Ustaz, tobat dulu. Tak qada, silakan semampu yang awak mampu. Tapi jangan jadikan itu sebagai pemikiran sehingga menjadi tidak tenang. Tak. Agama tak macam itu. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, ini yang terakhir. Sebab soalan ini baru sampai pagi ini. Aurat perempuan seluruh badannya kecuali muka dan kedua tangannya hingga pergelangan. Yes, betul. Apa hukum bagi wanita yang pakai niqab? Niqab iaitu menutup di bawah matanya hingga ke bawah. Seperti kita pakai mask lebih kurang. Apa hukum bagi wanita yang pakai niqab, Pak Ustaz? Bagaimana pula masa salat bagi yang memakai niqab ketika sujud? Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Anggota sujud. Dua ujung kaki, dua lutut, dua tangan, dan satu lagi dahi. Ustaz hanya ingin jelaskan. Ada hadis yang melarang kita menutup muka kita ketika salat. Nabi larang. Sebagaimana Nabi juga larang ketika memakai ihram, wanita menutup mukanya. Kecuali darurat. Antara lain darurat yang terkini, yaitu terhadap COVID-19. Kita disuruh supaya pakai niqab. Bimbang terkena COVID-19. Ringkasnya, ketika
ihram wanita jangan pakai niqab. Ketika salat, sama ada lelaki atau wanita juga jangan pakai emas. Sebab Nabi larang dalam hadis tersendiri. Kecuali, di sinilah perlunya kita kepada ilmu usul. Ilmu usul mengatakan ad-darurat tubihul mahzurat. Bila awak sampai ke peringkat emergency, darurat, bahaya, yang tak boleh jadi boleh. Oleh sebab itu, bila kita bimbang terkena wabak taun COVID-19, apalagi dalam usia muda, usia yang sudah lanjut, lalu kita pakai mask. Sama ada ketika ihram ataupun dalam salat, hukumnya boleh. Hukumnya boleh. Apa sebab? Darurat. Emergency. Kalau sudah sampai ke peringkat emergency yang boleh membahayakan diri atau membahayakan orang lain, kita boleh buat apa yang pada asalnya tak boleh. Jadi kembali kepada pertanyaan tadi, wanita tak sepatutnya pakai niqab ketika salat. Kecuali emergency. Wallahu a'lam. Ustaz kira sampai di sini dulu, kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini kami telah belajar tentang kesucian zahir dan batin dalam salat. Berdasarkan ayat 34 atau ayat 43 dari surat An-Nisa. Sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dari ayat yang satu itu. Di mana kesimpulannya, agama Islam ini adalah agama yang mudah. Engkau, ya Allah, tidak suka menyusah-nyusahkan hamba-Mu. Sebagaimana Engkau sendiri menyebut, La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Manusia tidak dibebankan kecuali apa yang dia termampu. Wattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Begitu juga firman-Mu di dalam ayat 184 surat Al-Baqarah. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul asr. Allah menginginkan kepadamu kemudahan dan Allah tidak menginginkan menyusahkan kamu. Ya Allah, ya Tuhan kami, rupanya dengan semakin banyak kami memahami ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi, kami terasa akan kebenaran apa yang Rasul-Mu katakan. Islam adalah agama yang mudah. Engkau sangat benci kepada orang yang susah menyusah-nyusahkan diri. Sedangkan engkau menginginkan sesuatu yang mudah. Itu sebabnya setelah kami mempelajari ada azimah, ada rukhsah, yaitu hukum asal dan hukum kelonggaran. Rupanya engkau sangat suka bila kami mencari perkara-perkara yang mudah, asalkan dia tidak membawa kepada dosa. Oleh sebab itu, doronglah kami, ya Allah, untuk senantiasa menambah ilmu. Sebab syaitan paling takut dengan orang yang ada ilmu.
Orang berilmu satu orang lebih ditakuti oleh syaitan daripada orang yang banyak beribadah. 1000 orang yang banyak beribadat tapi jahil. Sebab karena kejahilan mereka dengan senang dapat dikontrol oleh syaitan. Na'udzubillahi min dzalik. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berilah kami ilmu-ilmu yang bermanfaat, terutama ilmu agama yang berteraskan Quran dan Sunnah. Berilah kami rezeki yang baik-baik lagi diberkati, dan terimalah amal-amal kami. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.